Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe 12 di october, dia di Cristobal Colón. Nos no ta bisa mas Dia de la Raza, pasobra ta tin hopi protesta riba e cuestion di Dia di la Raza, pa motibo di e cantidad di morto, cantidad di cosnan contra e indigena. Anto ta tin hopi protesta riba esaki, anto e renan a kita e nomber di Dia de la Raza pasobra nan a tum'é como un discriminacion. Dus e ta bira gewoon Dia di Cristobal Colón, dia cu el a yega e mundo nobo. Por cierto, no no mundo nobo na Santa Cruz, pero e mundo nobo. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ke desea bo felis mainta, bendicion. Felis mainta. Trevor. Moro bon dia, moro bon dia. Felis djaranson. Felis djaranson pa cada un di bosonan. Hopi bendicion y awe ta un otro dia cu nos ta di regalo. Ban haci e miho di dje awe. Felis mainta, Trev. Con ta bay cu bo, Xiomara? Contento di awe un bes mas nos ta hunto pa asina aki nos haci un otro tremendo edicion awe. No, sigur, awe un biaha mas, manera semper, nos tin full dos ora yena cu informacion, asina ta keda bo pendiente pasobra durante e programa aki nos tin diferente entrevistanan, asina ta keda pendiente, si, pasobra nos tin hopi mas pa bo y normalmente y tambe den Mainta Informativo nos tin algun di nos deportistanan tambe cu a destaca. Claro, y esey ta importante. Y manera cu ya caba nos a anuncia y semper nos a anuncia mainta, nos ta desea bo tur clase bendicion y esnan cu ta cumpli aña hopi pero hopi pabien awe ta un cantidad di hendenan ta cumpliendo aña atrobe, segun nos colega Leo Vrolijk esey ta nan tur ta di carnaval bay, segun Leo. El a conta nan bon. Pero bendicion pa cada un di bosonan pasobra ta un otro ciclo y Papa Dios kier pa bo celebra un otro aña mas y ta celebre den abundancia. Sigur, sigur. Den informacionnan internacional nos tin ayera un gran artista, con ta bisa hopi fanatico cu tin aki na Aruba, vooral den e programa di Murder She Wrote. Nos ta papiando akinan di Angela Lansbury, a bay laga e mundo aki na edad basta grandi, 96 aña. Sigur sigur henter Merca ta papiando di dje pasobra ta hopi ta e programanan ku ya for di tempu ku e tabata yòn te na grandi e tabata hasi presentashon na televishon. Bueno, i awe manera semper nos tin tambe den historia ku Akira tabata konta nos un tiki mas vooral e parti di dia de la raza ku nan a kambi'el Pasobra ya manera nos tur sa, historia mes ta konta di atrosidatnan ku a tuma lugá ora tempu di kolonisashon a tuma lugá i esaki no ta nada di gaba meskos huntu kuné a bini e parti tambe di e slavernij, e parti di di sklavitut ku tambe tin protestanan i asta resientemente Hulanda tambe a disidí ku e ta laga tur esnan ku ke kambia nan fam ku ta prosedente di sklavitut, por nada bo por kambia bo fam. Si bo ta sinti bo, bo sa ku bo generashon a wòrdu maltratá, ta tin hopi mensenhandel e tempu ei, pero si bo ke kambi'el pasobra e ta prosedente di sklavitut, Hulanda ta paga asta pa esaki tuma lugá. Imaginá bo. Dor di kiko esei un hende ta sinti ku e tin gana di kambia su fam pa motibu. Por kisas den su stam, kisas den su stam bon ful su famianan ta hendenan prosedente, bo sa e ta di generashonnan tambe ku a bini, pero hopi a ta bisa tambe ku Hulanda ta sinti remordimiento pa esaki, pasobra nan ta ta un di esnan ku ta ta hasi hopi komersio, nan a gana hopi sèn ku esaki nan tambe, i ta p'esei kisas awor e remordimiento ta bini pa bisa, ey si bo ke kambia bo fam, pasobra bo sa bo fam ta prosedente bo generashonnan di katibu, bo por kambia esaki, i nan ta yama e katibu, ma nan ta bisa hendenan esklavisá, pasobra katibu tambe ta un forma di ofendé. Exactamente, ta un palabra un poco bruto. Sí. Nos ta hopi cauteloso cu e tema aki, no? Sí. Pero atrobe, nos aki na Aruba ta cla pa asina aki nos duna bo informacion den nos mainta. Prepara tur cos, nos ta kies e temanan actual, bay te tambe tur locual cu ta bay tuma lugar tambe. Por cierto, ayera Carl a nace. Carl ta e siguiente tormenta of e siguiente horcan cu a nace. Esaki ta Ariba ya bani Mexico, den costa di Mexico, despues cu Julia a haci desastre cruza Nicaragua, awor ki ta Carl, tambe ta mustra cu e ta bay ta un peligroso te na e momento aki. Asina ta nos ta sigui den e temporada ainda, ke ta bay di horcan. Y pa nos ta ok ainda ki banda. Nos ta ok, nos ta. Di Dios. Ami gusta ora cu awa ta yobe, ami no sa di tur hende, pero ami si ta gusta pasobra ta un bendicion, e ta, por cierto wak con bunita e naturalesa ta bisa bira cu un tiki awa cu cay Ivan, E naturalesa ta transforma bira masha bunita si. Esnan ku bishita parke Arikok por sierto bo ta wak kon berde bunita ta. Hopi bunita si. Bo ta sinti e humedat. Di e tera y e matanan, e bestianan, tur hende ta, tur be, tur e bestianan ta. Tur hende y bestia ta felis. Tur hende y bestia. E ta, e ta di berdad un bendicion mi ta kere, pasobra hopi hende ta keha, si tin mucho awa. Ora no tin mucho awa ta mucho seco. Ke menos tin cu bisa Papa Dios danki pa loke ta manda nos. Nos ta keha poco. Nos tin cu stop baha man, shownan, pasobra ta un temporada bunita ta drentando tambe, temporada di reflexion di nacemento di Niño Jesus, y esaki ta un simbolo tambe cu semper bo por cuminsa di nobo. Papa Dios ta biba den verleden tijd, e ta biba cu tur dia ta un dia di bendicion, ke tur dia bo por cuminsa di nobo. Asina mes. Bueno, asina aki tambe nos ta bay di biaha riba un dia manera awe den historia. Nos ta awe 12 di october. Pa nos ta un placer di presenta e segmento aki caminda nos ta recorre mundo pa wak kico ta e cosnan cu ta hala atencion. Y hopi di nan nos ta trece pa bo den e segmento aki. Y un di nan, manera cu nos a cabi bisa, ta dia manera awe cu Cristobal Colon a yega e Bahamas, e islan di Bahamas, y e ta nombra un di e islanan ei San Salvador. Ban wak e storia aki riba un dia manera awe den historia. Despues di a biaha cruzando Oceano Atlantico, e explorador italiano Christopher Columbus riba un dia manera awe na dieskuatro 92 den oranan di mainta ta pisa tera na un isla den Bahamas keriendo ku el a yega Asia Oriental, e Mundo Nobo. Na kosta nan ta topa ku e abitantenan di e isla, Taino Amerindians, tambe konosí komo Lucayan. Hendenan lokal ta referí na e isla komo Guanahani i Columbus ta reklamá e isla komo e derecho di konkista na Isabella i Ferdinand di Spaña i ta yama e isla San Salvador. Riba un dia manera awe na diesnuebe 31 ta inaugurashon di e estatua di 30 meter halto i su brasanan ta span 28 meter, pará riba un pedestal di kasi ocho meter halto ku bista riba e di dos kapital di Brazil, Rio de Janeiro. E estatua di Jesucristo e Redentor ta situá na tòp di e Sero Corcovado di 704 meter halto. E konstrukshon monumental aki a dura nuebe aña pa kompletá na un balor di 250 mil dòler ku ta ekibalente awe na 3.8 miyon dòler. Diseñá i konstruí pa e ingeniero Heitor da Silva Costa. E mishon di USS Cole tabata pa huntu ku otro barkonan militar merikano reforsá e sanshonnan kontra Irak introdusí despues di e invashon di Kuwait. Despues di a pasa dor di Suez Canal, e mester a rekargá kombustibel i ta dòk den e haf di Aden. Riba un dia manera awe na aña 2000, pa eksaktamente kuarto pasá di 12 di mèrdia, meimei di otro botonan di trahadornan di e haf, un boto di rubber ku motor kargá ku eksplosivos ta logra ku éksito yega serka i ta eksplotá trahando un burako di 12 pa 12 meter na e port side, e banda robes di e barko militar USS Cole. 17 marinero ta fayesé i 38 heridá den e atake aki, ehekutá komo un suisidio di dos terorista ku testigonan a mira lanta para den e boto promé ku e eksploshon. Posibelmente nan ta miembronan terorista di Al Qaeda dirigí pa Osama Ben Laden. Riba un dia manera awe na 2002, tres eksploshon ta kibra e pas di e siudat di Kuta di e isla indones Bali. E eksploshonnan ta trabou di militantenan islamita terorista ku a laga un saldo di 202 morto i 209 otro heridá i hopi di nan ku ta kemaduranan severo. E eksploshon di mas mortal ta sosodé for di un vèn stashoná nèt dilanti di un nightclub di e siudat Sari Club. Basá riba e krater grandi ku a keda kobá, ekspertonan ta kalkulá ku e vèn tabata armá ku por lo ménos 1200 kilo di polvo di dinamit. Dia 11 di òktober bisiñanan ta denunsiá ku tin scheurnan peligroso den e murayanan di nan edifisio ku ta e toren numero seis, esun mas haltu, di 26 piso den e blòk residensial ku yama Space na Medellin. Nan ta haña atenshon di departamento ku ta kontrolá konstrukshonnan ku a presentá pa hasi un evaluashon. Habitantenan a hala atenshon di e ingeniero di e konstrukshon ku a mantené kalmo i a bisa nan ku no tin ningun riesgo ku edifisio aki lo basha bou i ta konfirmá esaki na medionan di prensa. Apesar di e komentario aki, e habitantenan ta haña rekomendashon pa evakuashon temporal i 22 famia ta respondé saliendo for di edifisio Toren Numero seis. E siguiente dia e ingeniero ta manda un tim di trahadornan pa atendé ku e kehonan i ta kuminsá drecha tur loke mester atenshon. I no ta dura muchu. Se fue la luz, es lo primero que pasó. Riba un dia manera awe, na 2013, den oranan mas lat di atardi, e toren ta kòlaps. E insidente ta laga un saldo di 12 hende morto, entre nan e trahadornan ku tabata realisando e trabou di reparashon. Den luna di febrüari na 2014 nan ta basha toro numero 5 i na sèptèmber di e mesun aña nan ta basha e otro kuater torennan ku a keda i den apenas seis sekònde e edifisionan tabata na nivel di vlur. Na 2007 hustisia ta kita e permiso i ta sentensiá na pena di prizon entre otro e ingeniero i diseñador di e proyekto ku despues di investigashon nan a violá mas di 6000 punto di erornan di e kódigo di konstrukshon. Bon bini den Mainta Informativo. Laga nos kuminsá di bia ku nos promé informe di e parti deportivo. E medayista di oro Camila Dammers ta konta nos di su emoshon pa gana un medaya máksimo pa Aruba na Asunción, Paraguay. Camila, pabien. Masha danki. Medaya di oro den e Weganan Suramerikano, bo promé medaya di oro den un Wega Suramerikano, mi ta kere sa ke mester ta bisa bo masha hopi mes. Komo sinti bo? Konta nos bo sentimentonan desde ku nos a start awe mainta i naturalmente te awor aki. Sí, sigur e ta un dia super super largo, kabes ta hopi kansá, mi ta kere nos ta hungando di un or, awor ta kasi nuebe or kaba, dus un dia hopi largo. Y ya, hopi bon eigenlijk, no ta tin mucho ups and downs, nos ta basta stabiel toch awe na na halto. Cu momentonan dificil den cierto decisionnan cu mester wordo tuma, ki bala bo ta bay usa, bo ta bay haci un cambio si of no. Pero mi ta kere nos ta tuma e decisionnan corecto, nos ta tuma nan na ora tambe, nos no a wara mucho pa tuma decision. Y mi ta kere esey tot e edge, mi ta kere bo ta wak tin ora ta nuebe, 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 bo bo mester haci un cambio, anto ya, bo mester djis tin e guts pa haci'e, pa asina nos por a strike na final pa toch cabele bon. Kiko bo conta nos di bo wega mes? Como ta sinti bo wega bay den ban bisa semifinal y naturalmente contra Colombia y sigur e final tambe? Sí, eigenlijk e wega cu nos ta hungando no ta mi A-game mes. Ami ta custuma, ami ta shine tambe hopi hoek e bala, dus eigenlijk hopi mas curvia cu esaki. Awor manera bo sta wak nos ta tirando bala hopi stret, tin hopi zet riba cancha, dus eigenlijk e no ta mi A-game, pero toch mi a sinti mi super comodo awe y mi ta ta djis por tene e bala mi dilanti y asina nos a logra. Pero fisicamente ta ta hopi bon, mentalmente tambe. Mi ta ta purba di djis no tin ups and downs tampoco, manera bo a proba si nos ta bashando strike of si nos tin nuebe nos ta purba di tene e state of mind gewoon trankil y sigui pasobra e ta un dia largo, bo no por get mucho excited, bo no por get mucho down, e ta gewoon un marathon literalmente. Camila, medaya di oro, ki esaki ta bisa bo? Como, Sí, sigur cu sí, esey ta esun cu mi ta ta falta eigenlijk, 2010 nos a haña brons den trio, 2018 nos ta tin e silver, dus eigenlijk esey ta loke ta ta falta p'e collection y ya, sigur cu mi ruman y mi tata kinan ta un tiki mas special, Pero ya, it's, it's tur kos eigenlijk. No bo ta dedica full e aña pa e dia aki, anto ora e dia yega ku bo ta logra, e ta, e ta algo grandi. Camila, pa falta naturalmente, nos no a kaba kinan, mañan y otro mañan, ke nos por spera di bo? Korekto, mañan ku otro mañan nos tin e parti di singles y ya, nos tin dos dia di eksperensia kaba, nos sa ongeveer kiko pa hasi, dus mi ta kere ku nos ta bai sali un tiki mas duro e dianan ku ta bin. Y ya, awor nos tin dos liña na awa, dus nos ta spera cu tur dos por logra. Sigur ta prome den e top ocho, esey ta e goal number un. Y despues pa asina cu e matches nan nos sigui bay ariba tambe pa un otro medaya. Ey, nos ta desea bo hopi exito y pabia un bia mas. Masha Nice danki. job. Y Aruba su atleta di vela Melek Hoveling a logra gana medaya di silver den Weganan Suramericano Asuncion 2022. Despues di cinco dia di competencia a yega djaweps na e di prome posicion. Pero un mal tempo na Encarnacion a pone cu a haye den problema durante ultimo caredanan pa defini e posicion riba e podium. Melek ta elabora riba su participacion na e Weganan di Odesur. All right, so we're here at the South American Games in Encarnacion, and it's the last day, and we got a medal home for Aruba, second place. So it's been a long week. We had a lot of waiting on the beach, which was a really tiring mental game. But in the end, we completed five or four course races on the second day, and then one slalom race yesterday, and then today three slalom races in very difficult conditions with extreme winds. Unfortunately, I went into first place into the last day, but then to do the, due, to, due to the extreme conditions, we actually had to change our, the equipment to sustain it better. But unfortunately, due to the conditions, we weren't able to change it. So I dropped back to second place, but still super happy to bring this home to Aruba. So now it's time to head off to Asuncion and celebrate with the whole Aruba team. Y e deporte di vela a conclui nan participacion na e Weganan Suramericano Asuncion 2022 djaweps ultimo. Jos van Anholt cu a representa Aruba den e categoria di ILCA shete ta duna di conoce con e siman di competencia mes a bay na Encarnacion na unda e deporte di vela a tuma lugar. Met Jus van Anholt. Jus, Ilka 7 um, in, in Encarnacion, vertel eens hoe het gegaan is. Um, ja, lastig is, tough start, tough start. So in the beginning I had to figure a little bit out how to sail in this small fleet and with these light wind conditions. And I think during the event we came up with a strategy that worked with that, and then I was happy with how I was able to recover. Until the very end, I was fighting for the medals, and in the last race, it was a little bit out of my hands, so I, I could only do my best performance and see how the other people behind me finished. So I managed to win the last race, but the person from Brazil finished fourth instead of sixth, so it was out of my hands. But yeah, satisfied with how I managed to recover from the regatta and fourth place overall, which always yeah sucks a bit. Okay. Are you satisfied with that? Well, I'm satisfied and not satisfied. I'm happy. I, have got really good sailors behind me, Olympians, and but we were shooting for more. We were going for the medals, and especially in the end, if you're so close, you yeah you wish that you could have gotten a medal. What is for competing for Aruba? Well, to be honest, this has been a really good experience. So imagine normally if we go to a sailing event, we've got you've got some support, but this was really next level. Every day after sailing, we had a, a, sports therapist who gave us massages, which allowed us to recover better. Yeah, there was a lot of help and attention to from everything from the hotels to the transportation, so that we as sailors could really focus on what we do best, is the sailing. So that was a really good experience, and yeah, was very a lot of support. What is next for you? So I will be going to the south of France, and there we have the Open European Championships, and we haven't had a lot of big races in a while, so the whole world will be going there. So not just the Europeans, but Brazil. Yeah, it will be similar to a world championship. And I will go there in 2 weeks, and then I'll have 3 weeks to prepare for it, and then that will be a very good benchmark also to see where I am in terms of qualifying for the Olympics. Because the next big event after that will be the Olympic qualification. A big thanks to everybody who supported us here. A special thanks to Mike Gulu, who gave us the massages every day, and Andrew, who yeah, who did all the media coverage for us in Encarnacion, and I think to the rest of the Olympic Committee team, who yeah, who supported us from distance, and to my coach and my roommate Malik was also very pleasant to share the room with Malik. So we had a lot of fun, and yeah, I think it showed in his performance that he did well. Y cambiando di tema, dia 10 di october ultimo a celebra Dia Mundial contra di Pena di Morto. Bo tabata sa cu te ainda esaki ta legal na varios pais na Latinoamerica? Bien aquí en Estados Unidos las ejecuciones ocupan titulares de manera regular en algunos estados, América Latina ha sido ejemplo más bien de lo contrario. Venezuela se convirtió en la primera nación del mundo en abolir la pena capital en 1864. 50 años después, solo 6 países de todo el mundo decidieron dar el mismo paso y abolir este castigo. Y 5 de ellos también estaban en Latinoamérica. Hablamos de Costa Rica, Panamá, Colombia, Ecuador y Uruguay. En la actualidad hay 19 países que lo han abolido completamente de la justicia civil. El avance contra este castigo es tal que la última ejecución en la región se llevó a cabo en Cuba en el año 2003. Es una región donde se ha consolidado profundamente el sentimiento en contra de la pena de muerte, a tal grado que nuestros gobiernos han sabido no caer en la tentación de regresar a la pena de muerte como una alternativa fallida al problema de la violencia y de la criminalidad. En Guatemala, de hecho, existe un vacío legal, según el ex viceministro de Gobernación de ese país, Julio Rivera. Alfonso Portillo deroga la ley de indulto. La ley de indulto era el último mecanismo que tenían los abogados para plantearle al presidente de la República el indulto de la pena de muerte que firmara el presidente. Y al derogarla dejan un gran vacío legal. La pena capital está recogida en la Constitución y en el Código Civil de Guatemala, pero la realidad es que no se aplica desde hace más de 2 décadas. En otros países de la región, la pena de muerte fue abolida completamente de la justicia civil, pero podría ser aún aplicada por la justicia militar en casos excepcionales de crímenes cometidos en tiempos de guerra. Estas naciones son El Salvador, cuya constitución recoge que solo podrá imponerse la pena de muerte en los casos previstos por las leyes militares durante el estado de guerra internacional. Brasil, donde sus ciudadanos podrían ser fusilados en caso de guerra declarada por el presidente ante una agresión extranjera. Chile, donde su código de justicia militar mantiene la condena capital para varios delitos en tiempos de guerra. Y Perú, donde su Carta Magna reserva su aplicación para el delito de traición a la patria en caso de guerra y el de terrorismo. El panorama en la América anglófona es distinto. La pena de muerte continúa activa en Estados Unidos, Belice y Guyana y en otros 10 países insulares del Caribe como Jamaica, Barbados y Bahamas. Hay 13 países, la mayoría de ellos de habla inglesa, que conservan la pena de muerte. Algunos de ellos, como Trinidad Tobago y Guyana, casi todos los años sentencian personas bajo la pena capital. Sin embargo, solo un país llevó a cabo ejecuciones desde 2009, y ese es Estados Unidos. De acuerdo con Amnistía Internacional, la mayoría de ejecuciones de las que se tuvo noticia en este 2022 se produjeron en China, Irán, Egipto, Arabia Saudí y Siria, en este orden. El marcador de esta organización indica que en 2022 hubo 579 ejecuciones en todo el mundo, aunque este dato no incluye las muertes que se cree que tuvieron lugar en China. En ese país, los datos sobre la pena capital son considerados secretos de Estado. Y con esta radiografía sobre los países que aplican o no la pena de muerte en nuestro continente, despedimos Panorama. I nos ta bai Hulanda, e sentral di energia na Nijmegen ku tabata un íkono pa algun hende ya no t'ei mas. Djabièrnè último a eksplotá e sentral aki pa asina traha espasio pa otro energia alternativo. Mocht niet te hard waaien, het mocht niet te zacht waaien, moest de juiste richting hebben. Want de overlast van de stofwolk van de explosie moest zoveel mogelijk beperkt blijven. Om 10.30 vanochtend zijn de weersomstandigheden ideaal en kan de elektriciteitscentrale worden opgeblazen. Ik had er niet verwacht dat het zo hard was, maar dat is altijd zo. Dan denk ik van, ah, knalletje. Dan denk ik van, oeh, dat ging wel hard, ja. Ja, dat was wel mooi. Je zag eerst al dat er iets begon te bewegen en daarna kwam het geluid hier naartoe. Op deze droombeelden is te zien dat de stofwolk richting de Waal wordt geblazen en niet richting woonwijken in Nijmegen en Weurt. Engie had ook maatregelen getroffen. Waterzakken en watersproeiers, die waren ook continu aan het sproeien met water uit de Waal om het zoveel mogelijk te beperken. Of dat een succes is geweest, wordt nog onderzocht door Engie. Met de explosie van vandaag is bijna een eind gekomen aan een jarenlang traject. Het zal nog 4 tot 6 maanden duren voordat het gebouw helemaal gesloopt is. Dan komen er windmolens en zonnepanelen te staan. Ja, het is een gebouw die al, ja, sinds mijn jeugd ken ik het gebouw. Ja, het is een icoon van Nijmegen en nu is het, ja, het is nu een windmolen geworden. I promé ku nos yega na e parti final di Mainta Informativo mi ta pasa mi kolega Ivan ku tin a pronóstiko di tempu awe djaranson 12 di òktober. Ivan? Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Meteo ta informá awe 12 di òktober ku tin un tempu tropikal signifikante. Esaki a nase ayera. Tormenta tropikal Karl a forma den Golfo di México i ta moviendo ku na 180 kilometer nort noordoost di Veracruz, Mexico, den direccion noord-noordwest. E presion di aire den su centro n'e momento aki ta di 106 milibar y cu e ta haciendo asina aki cu biento rond di su centro ta entre 65 kilometer pa ora e pa 83 kilometer pa ora y e no ta un peliger mas pa nos area. Si nos wak riba e sistema aki, nos por mir'e net n'e momento aki esaki ta e area di di horkan Karl ku ta moviendo bai direkshon di di Merka. Pero e ta hasiendo influensia riba e área aki ku nos ta duna bo informashon aki den nos region Atlántiko i Karibe. Na e momento aki tin tres ola tropikal den desaroyo. E promé ola tropikal ta na 30 wèst di e islanan Kabo Verde i e ta moviendo wèst ku un velosidat entre ocho pa dieseis kilometer pa ora. Ta opservá basta yobida banda di e sistema aki. E di dos ola tropikal ta situá den Atlántiko Sentral banda di 48 wèst, esaki ta oost di islanan ariba. Tin yobida moderá i desorganisá serka di e área di e ola aki. I e di tres ola tropikal ta situá den Karibe Sentral banda di 65 wèst oost di Boneiru i ta opservá yobida moderá i desorganisá serka di e ola aki. Pa nos bai bèk riba e karchi, n'e momento aki Afrika, esaki ta e isla Cabo Verde ku tin e promé, e di dos ta sirkulando den e área aki i e di tres ta mas den e área di Boneiru ku ta akinan i nos ta mira ku e tempu ta konsiderando riba e parti di Venezuela. N'e área aki tin preshon halto, aki banda tin preshon abou i aki banda tambe tin preshon halto. Esaki ta bi ku n'e e horkan ku ta akinan ku tin preshon ku ta preshon abou ta hasi ku e área di fluho ta sirkulá tur e tempestat aki den sùit di Venezuela. I nos ta bin pa e siguiente informashon, den nos region, ekstenshon di e área di preshon halto den Atlántiko ta mantené bientu moderá te basta fuerte den ráfaga. E ola tropikal ku ta na 65 wèst ta trese poko humedat i instabilidat den nos region i segun e ta pasa bai wèst. Esaki por indusí algun yobida breve durante e próksimo 24 ora. No ta deskartá Ku esaki lo tin chèns tambe di aktividatnan di lamper ku strena. Kondishon di lamá generalmente ta moderá na e parti oost te nortwest ku olanan entre kuater ku sinku pia, lokalmente esaki ta na seis pia. Resumiendo, nos tempo di awe, un ola tropikal oost di Boneiru ta hasi ku nos tempo ta poko nublá awe i ku chèns entre oranan aki te ku e ta di sinkor di eksperensiá poko yobida ku por ta kompañá ku diki lamper ku strena. Durante e yobida esaki lo ta di durashon kòrtiku i ta varia di lugar. Pa mas informashon bo por lòk on riba Meteo su wèpsait òf via nan Facebook i bo ta keda bon informá kiko ta kiko di nos tempu. Ku esaki, The Specialist spesialisá den bista i tambe pa tèst bo oidonan ta presentá bo nos edishon di Nos Tempo i nos ta sera esaki pa asina ki nos haña nos bishitantenan pa awe. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hep bo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y nos prome bishitante ta cerca nos. Nos ta desea bo un feliz mainta, goza di dje. Nos ta memey di siman, pa nos ta un placer di haci esaki. Hunto cu mi, mi tin un gran amigo di hopi tempo, hopi aña, no, Ricky traha hunto cu mi na den medio di comunicacion di radio y semper e tabata un, of e ta un persona hopi alegre y su programanan ta programanan cu ta duna hopi informacion, balor y normanan y especialmente den e mundo spiritual. Pa nos un placer di tine den e programa, pasobra tin algo interesante pa conversa cu nos. Eusebio Petronia. Ivan, con ta bay? Hopi bon. Contento di wak bo despues di asina tanto tempo. Placer pa ta cerca bo atrobe. E nos primer encuentro tabata den un riba un dia di di prensa. Exacto. Hopi aña pasá, shen aña na no? Dan, dangeroso. Dangeroso. Esei ta berdad. Hasta nomber mi a olbida. Tremendo. Eusebio, bo tin pa nos un, un buki eh, ku bo kier kompartí su informashon ku nos. Ok, e buki yama um, Maravillanan di Señor. Maravillanan. Sí, anto um, ami no ta e escritor. Ok. Ami a colecta e informacion y un grupo di si nuebe persona a traha riba dje y a resulta den e buki. Hopi. Y con esaki a cuminsa? Ok, tabata na aña 1975 ku un domi protestant a bin for Hulanda i nos a tin reunion ku nan. Anto el a puntra mi, ami ku un otro kolega, e di ku mi, kiko ta boso fondo históriko? Mi a bis'é, ok, buki di Echonan, segun Beibel. Pero mi no a keda satisfecho ku esei, pasobra mi a studia historia di iglesia, pero pa loke ta nos iglesianan lokal, di Aliansa Evangélica, nos no a kompilá material. Anto desde e tempu ei mi a kuminsá ta kompilá, kompilá, kompilá. Un dia mi a bai banko, mi mi sinta den banko mi ta wak, mi a pèrdè mi file. E, e, tur e informashonnan. Sí. Ta tin hopi informashon, mi a pèrdè nan. Despues mi mester a kuminsá akumulá kos atrobe i na aña 2013 nos ta tin un konferensia, mi a presentá algu di dje i e kongregashonnan a bira entusiasmá i nos a kuminsá traha riba dje. Na aña 2021 un señora di Boneiru ku yama Mimi, Mimi Paula, el a bisa mi, mi a kaba ku mi proyekto, kiko, kon mi por yuda bo? Mi di kuné mi tin un historia pa skirbi, mi di manda konan pa mi. A manda nan p'e, anto e señora e hasi un tremendo trabou di regl'é tur kos pa nos. Tur loke nos mester a hasi ta haya e historia for di kada un di e kongregashonnan ku nos tin na Aruba, Boneiru, Kòrsou i pone nan huntu. Bo sa, esei ta hasi hopi falta. Kasualmente ora e rato pasá kombersando ku otro hende, nos ta bisa ku nos ta falta di dokumentashon aki na Aruba. Nos ta falta di hopi kosnan ku ta sosodé ku nos no ta dokumentá nan. Anto ku tempu nan ta bira kosnan balioso pa nos historia i yamer ku e no ta skibí. I di otro kos, biniendo bèk riba e file ku bo a pèrdè, ami tin e pensamentu, bo a pèrdè pa un motibu i bo mester a hasi di nobo. Kiko ta e diferensia ku abo ta sinti ku e file ei kisas no tabata e kaminda ku bo mester a bai i awor aki bo a hasié diferente? Esei tabata mi úniko opshon di hasié diferente, pasobra e file ku mi tabatin tabata hopi material ku mi a kolektá, inkluyendo mi mi notanan di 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 skol. Anto, oke, pèrdí ta pèrdí. Klaro. Ma pa a haña e datonan, awe un dia nos tin internet, internet ta un tremendo ayudo, buki, misioneronan ta bin traha na Aruba, anto ora nan ta bai, nan ta ta bin ku, nan ta bisa un book barrel. Anto tin bia nan ta laga e barine pa nos. Anto for dje barie maya varios buki ku bo saka material for dje. Hopi bon. Pa nos tin un de bukinan ei, kiko nos lo siña for di dje? Pa hopi tempu nos tabata tende di sekta. Ora ku nan bisa bo, no, boso ta sekta. Mi ta bisa nan absolutamente ku no. Anto mi ta bai na Beibel. Pero mester tin dato históriko. Anto en bista di esei, m'a kolektá material, nos a traha riba dje, m'a hasi mi investigashonnan i m'a yega na e konklushon aki. Mi wowo ta mes koke di bo. Evangelio a yega ta e lombe Dios. Fue lombe Dios, evangelio sigui. Evangelio planta iglesia, iglesia propagá evangelio. Evangelio duna historia na iglesia, iglesia sa foi unda el a bin pa medio di evangelio. Evangelio i iglesia sekta abolí. Esta pa nos iglesia Alianza e konsepto di sekta ta abolí. Pasobra nos tin sufisiente dato den den historia kon evangelio sali for Jerusalem pa medio di e apòstelnan, pa medio di apòstel Pablo el a yega Europa, el a yega te Roma, el a yega Inglatera i di Inglatera el a yega Merka. I fo'i Chicago na Merka el a yega Venezuela, Aruba. Anto tin un liña kòrá ta pasa fo'i Herusalèm te na Aruba, Boneiru, Kòrsou. I awor aki for di nos nos kongregashonnan, nos tin dies kongregashon, evangelio ta saliendo, bayendo bèk Chicago, Foi den e mesun edifisio na unda el a unda el a e motivashon a sali pa misioneronan bin Aruba, Boneiru i Kòrsou. Awor aki nos tin tres persona na Chicago, un pareha Kraal i Julius Wong Loi Sing, kende nan a studia, nan tin nan doktorado i tur esei. na Chicago mes. Y tambe nos tin otro hendenan na Santo Domingo, na Argentina, mi tin kere nos tin cuatro, cinco. Na Kòrsou nos tin kandidat ku ta sirbi, ku ta traha, tin ka bira pastornan. Anto evangelio ta funshoná. I esei esei ta e kos nesesario ku realmente ta forma i respaldá historia di un pueblo. Di unda nos a bin? Kriaturanan di Dios, den su imágen i semehansa. I si, si nos no tin e, e fundeshi ei. I si nos no ta komprendé. Sí, i nos ta lanta sin konsenshi ke men sin fundeshi. Òf ku no ta konsiente dje fundeshi. I esei ta iglesia. Iglesia tin un fundeshi i e fundeshi ta Jesucristo. I e base, e base pa iglesia ta Bijbel como palabra di Dios. Bo tin hopi discusion rond di esey. Claro, claro. Pero ora cu bo, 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 bo observa historia, con um, bo ta haya Israel, 12 tribu. Rey Solomon ta comete su fechorianan, ta bin un split. Bo ta haya Israel i Juda. Babilonia a bin konkistá Juda. Asiria a bin. I esei ta e gueranan ku ta tin for di e tempu ei te awe pa motibu e base ta motibu di religion. Den e kaso ki no. E gueranan ku ta bin ta mas tantu basá riba interesnan ekspanshonista. Babilonia, Asiria, e Iran, tabatin yama Persia e tempu ei, Gresia, Roma, tur tabatin interesnan ekspanshonista. Tabata konseptonan ku tabata biba den e tribunan dje tempunan aya, ku nan mester konkistá otronan pa nan por dominá mundu. I awor ke bo ta mira ainda. Por ehempel, awor aki e guera di Rusia ku Ukraina, e no ta un guera religioso, e ta un guera ekspanshonista. E gueranan ku tabatin na Medio Oriente ta ekspanshonista. Anto e e e e e e deseo, e pashon pa konkistá i dominá otronan, esei ta e motivashon. Di unda sklabitut ta bin? Mesun kos. E deseo di hende pa dominá otro, pa power. Anto iglesia no ta interesá den esei. Iglesia ta interesá den ofresé hende mensahe di Dios segun Skritura pa pordon di piká. Ku Kristu Hesus a bin na mundu bira hende, el a biba e bida ku nos no por a biba. El a muri e morto ku nos a meresé. El a resusitá pa duna nos e bida ku nos no por a produsí. Anto, konfiando Señor Jesucristo, e individuo ta bira parti di e pueblo di Dios ku ta yama iglesia, esnan yamá afó. Anto eseinan ta forma iglesia, eseinan ta forma kongregashonnan. I rònt mundu mi tin hendenan, nos hendenan ku nos no konosé nunka, nos tin e mesun posishon, e mesun akshon di propagá evangelio i norma i balor na pueblonan di mundu. Fantástiko. Esaki ta e. E buki ei ta hopi interesante pa nos tine i nos por tuma na rato di dje. No ta un buki ku bo tin en prinsipio kuminsá lesa na kuminsamentu kaba na final. Ami ta bisa semper, bukinan asina aki ta yega bo ta yega sera bo wowo bisa nami loke ku mi mester sa. Habié bo ta sigur ku bo ta haña loke bo ta mester sa pa tin bo pas interno. Eusebio. Esaki no ta Bijbel, esaki ta un historia. Pero e tin su informacion. Correcto. Tin su informacion. Eusebio, unda nos pon e buki? Awor aki e buki no ta riba plaza ainda. So nos nos ta tin intencion pa produci nan via Amazon. Okay. Pero despues a resulta cu Amazon ta demasiado caro. Anto nos tin un representante na Chicago, um, Lisette Kral, kende a tin experiencia caba den skibimento di buki y reproduccion y e ora e a regla pa nos haya un, un, un imprenta mucho mas barata. E bukinan mester yega e islanan aki den oktober aki of Somewhere den november. Nos lo tende di esaki. Eusebio, hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Konsiderá esaki ku e lo bira mas invitashonnan ku nos lo hasi na bo pa nos tin e balanse aki di informashon di bo parti. Ok. Masha danki na bo Hopi hopi danki. Dios benshoná bo. Amen. Nos ta bek djis aki rato ku nos siguiente invitado. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Bo kier hasi un petishon pa tereno? Sea ta tereno residensial, komersial, hür pa agrikultura, herinschrijving òf prekario. Evitá di para den rei. Hasi bo petishon online. Bishitá nos wèpsait dip.aw. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hoo bo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Compañando bo tur momento, esaki ta nos mainta, nos ta gradici abo tambe cu semper ta cu nos, tanto n'e momentonan di mainta cu nos ta live, pero tambe den nos repeticion. Awe pa mi ta honor y placer di combersa cu hendenan cu semper ta marca un diferencia y no ta solamente pensa riba nan mes, pero yuda otro. Un temporada bunita ta acercando y nos sa cu despues di dos aña di pandemia, hopi ta esnan cu ainda ta luchando pa wanta cabes riba awa financieramente I akinan ta unda ku awe nos tin kombersá ku Josie ku Fundashon Kresiendo, kende por sierto ta hasiendo diferente kampañanan, no solamente pa yuda semper nos muchanan, pero tambe famianan na Aruba. Josie, danki pa kompañá mi. Shomi, super danki pa brinda mi espasio atrobe, semper kontento pa por kombersá ku bo un rato. Sí, mi ta super excited, nos a kaba di klausurá un temporada Druk di Creative Kids Club, como tambe Oktober vakantie, nos a haci un art camp di yama Articulate, unda cu e muchanan a get on, nan a get dirty cu material, nan a explora, super fabuloso, pero nevertheless mirando e temporada di aña, nos di wel bon, ban haci algo diferente, nos a worde acerca door di un partner cu yama V-Energy, cu ta un compania cu ta carga e SDG di renewable energy entre otro, Y a yega na un campaña fabuloso pasobra as you know semper nos tin nos Back to School campaign, nos ta haci programanan pa yuda personanan cu cuminda, muchanan cu regalo en what not, entonces e aña aki nos bai den algo diferente papiando di e e post pandemic effect financiero cu hopi famia ta sufri y na Aruba tambe no ta keda afo cu tin hopi famia tin dificultad entre otro pa paga nan water bills, pa cumpli cu cuminda, cumpli cu rent. Pero cumpli cu electricidad cu ta eigenlijk un comodidad, cu no ta un luxury, ta importante pa bo tin ora bo ta den cas cu mucha y of bo ta hendenan grandi di edad. Pues mi ta super amazed y super blessed cu mi por forma parti di e campaña aki y haci e campaña aki hunto cu Be-Energy unda cu nos ta bay yuda 50 famia di menos recurso cu tin un debe na Elmar y cu a worde desconecta. Nos ke yuda 50 famia paga nan coriente. Esaki ta fantastico, Josie. Algo hopi bunita y di berdad hopi necesario. E ta un necesidad, berdad, pa bo tin coriente awendia. No ta un luho, pero necesidad. Con e ora boso ta bay haciele? Wel, pa cuminsa yama Be the Light Campaign, nos a kier motiva tur persona pa ta e luz, e luz solar, e luz pa un otro famia. Si bo tene bon, why not? E intencion ta cu nos kier motiva comunidad en general pa entre otro submit un persona cu nan conoce, un famia cu nan conoce, paso nos sa caba cu psicologicamente e famia tin necesidad mes hopi facil lo ta di pidi ayudo. Nan di pidi ayudo lihe. Pero si nos sa cu por ta un bisiña ta mirando, un amistad ta mirando, por ta un colega ta mirando y ta bisa, hey, conchale, mi sa cu fulano y tal no por paga su coriente, nan ta den necesidad, laga mi geef op, bo por geef op, nos ta bay comparti tur cos awe tardi, 3 or y merdia, nos ta lansa riba Facebook. Basically, nos a lansa den Nos Mainta eigenlijk. Nos a bay saca tur e requisitonan, bo mester ta obviamente geef op un famia cu di mas di dos persona, e por ta un famia di edad grandi tambe, dus un pareha, bisa anciano, 60, 70, 80 plus, cu tambe tin hopi dificultad y semper nos ta lubida nan. Cu ta algo toch basta grave, nos ta pensa riba muchanan, pero nos ta pensa riba esunnan mes, e generacion cu a ta stepping stone pa hiba nos unda nos ta awe. Nan tambe ta pasa trabou y obviamente nos ta pidi un carta di motivacion y di Fundacion Creciendo nos ta bay haci full e track record, check tur cos y nos ta pidi tambe e carta di areglo di Elmar como tambe ultimo dos bill nan cu mester wordo paga. Hopi bunita mes, Josie. Y awe tardi, ora tur hende sa, ora unda nan por tuma contacto cu bo, kico nan tin cu hasi, etc. E ora nan tambe por bini aanmerking pa wordo yuda. Y esaki ta algo bunita di bo partners cu bo tini pa pensa riba esey. Y temporada hopi bunita, den porta ta yegando tambe cu hopi famianan, manera bo ta menciona, no tin mucho pa celebra, no tin mucho riba mesa, ban pone asina aki pa celebra. Anto, cu bo por yuda nan kita esey cu ta un alivio mas grandi mes sobre e ta pisa financieramente riba hopi cas di famia y pa yuda esaki ta algo di aprecia, Josie. Si, exacto. Y nos ta bezig tambe ook in buscando mas partners. Paso nos ta pensa cu si nos ta cover coriente di un banda, ban busca un partner cu ta yuda cover pa mes famianan e awa. Anto un partner cu por cover cu food basket. Anto forma nan si nos tur traha hunto, mi ta sigur cu nos por yuda 50 famia ta e aim. Esey ta nos target, pero nevertheless, si un persona mirando ta bisa, "Hey, ami lo kier yuda tambe", bo subi nos Facebook page di Creative Kids Club, como tambe di Be Energy y otro page cu nos ta bay release awe tardi, bo por wak tambe den ki forma bo por donate un minimo di 50 florin. Si nos haya 30 hende 50 florin, nos ta yuda algun famia extra pa asina cu tambe pasa e Pasco bon, no? Sin preocupacion. Paso mi por imagina mi cu bo ta na cas y bo sa cu bo tin un Elmar pa paga. Of un awa, of no tin cuminda, ta un preocupacion grandi cu bo tambe habri bo aña cu preocupacion ey y si caba ta deduci cu full bo aña tambe ta bay ta cu preocupacion. Nos kier kita esey for di bo, nos kier kita e preocupacion ey, nos kier honra pa por ser aña bon, pa nos cuminsa 2023 candela, cu positivismo y den ki forma por sigui yuda di mihor manera posibel. Y Josie, pa locual cu ta otro, por ehempel, donations tambe, esnan cu ta wak e momento cu kier yuda di un of otro manera. Tin hopi manera pa por yuda, manera bo a menciona, pero tin fundacion of tambe mi sa cu tin hopi scolnan tambe ta haci esaki pa yuda famia den necesidad. Mi sa tin grupo di hende na Aruba, no? Tin famianan ta di aplaudi, tin grupo di hendenan riba na mesa ta recauda fondo. Join ora Josie, ora en bes di regala un cos, bo ta bay regala hopi cos pa reuni famia. Exacto. Por semper tuma contacto cu mi na 564-102 y di forma ey lo mi relay tur informacion, nos tin un formulario cu informacion, como un hende WhatsApp mi, nos ta manda out di biaha, cu tur requisito, tur cos ta bay di un forma full transparente, via Fundacion Creciendo tambe, entre otro. Nos kier make sure cu esnan cu ta hayando ayudo tambe, mester di dje. Bo tin nos sa cu Nos a hasi nos research, nos sa ku tin hopi famia pasando den duro awor aki nanan i ni ku nan ta trahando dos trabou e plaka ta yega. Dus nos kier ta un lus e season aki, e ta bai ta di oktober, november, december. Nos tin tres luna pa nos por yega i yuda mas persona posibel. I esei ta algu di aplaudí i di atmirá di bosonan ku boso pensa. Ami ta bisa e parti pasobra tantu bal bèrdat tin e basket bunita di kuminda, pero e hende tin hopi preokupashon pa e parti di awa koriente ku ta nesesidat owendia. Anto ku bosonan ta trese alivio atrobe ta algu bunita. Si abo na e momentonan aki di un òf otro manera bo por yuda, Tuma kontakto ku Josie, bo ta bai haña mas informashon tambe awe tardi, pero tuma kontakto di awo kaba, wak unda nos por duna un man. Semper e bendishon ta bin di ariba, no wòri ku hende shon no. Wòri ku e bendishon ku bo ta haña, pasobra den bida, bida ta dal buelta no. Awe bo por ta bon, aki rato bo no sa. I e ta hopi bunita ku bo por yuda, pasobra momento ku ménos bo ta spera, bo tambe ta haña yudansa ei. Eksakto, i asina asina e universo ta draai no, i si nos por yuda un tiki awe, E bendicion ta bay bini den sevenfold pa nos tur. I atrobe bo menciona tur famia. No solamente famianan mi ta consisti di mucha, di famianan hoben, kisas adultonan hoben, pero adulto mayor. E luna aki ta un luna conmemora pa adulto mayor tambe. Nos sa cu hopi di nan e placa di pensioen lamentablemente no ta yega, ta dificil pa nan tambe, nan ta struggle cu esaki. Anto Nos tin ku kòrda riba nan tambe. So nan tambe ta un grupo ku ta pasa den hopi difikultat duru i si nos por yuda ta algu di apresiá. E number di telefòn atrobe Josie? Por semper tuma kontakto ku mi persona na 564 1102 i lo mi duna bo tur informashon ku bo mester pa asina kinan abo tambe por yuda un famia. I riba Facebook tambe Awetari ofishalmente Josie ta bai lansa tur e kamindanan e posibilidatnan ku bo tin pa tuma kontakto pa abo tambe sea bo ta bira un hende ku ta yuda òf sea ku abo mes Mester di yudansa, bo konosé un hende ku mester di e yudansa kinan, no duda, ban yuda otro temporada aki. Ban biba den harmonia, esei ta un palabra ku awe mi a lanta kuné. Ban biba den harmonia, no tin nada mas bunita ku mi ta bisa e tempu kòrtiku ku nos ta riba e planeta tera kinan, ku nos por hasi mas bon ku hasi malu. Ban purba di ta den harmonia ku otro. Exacto. Hopi hopi danki Josie Danki na bo amiga. Aprecia y nos a keda pendiente pasobra manera ku Josie trece informacion pa mi, mi ta bai ta transmiti esaki tambe comunica bosonan pa asina tur e resto di luna aki ta keda den aña nos por yuda otro. Pa ora aki nos ta bai ku nos colega Lain kende tin dos ban di placa pa nos ku informacion valioso. Island Finance. Bon bini na nos mainta y awe nos tin señor Bruce Harm hunto cu nos cu lo bay splica nos Di un tema ku ta hopi in, e palabra NFT, Non-Fungible Token, ku ta a bin eigenlijk dor di un hype, bo bisa un hype pa motibu ku tin un artista ku a logra di bende un arte den forma digital pa 69 miyon dòler. Tof e dia einana NFT a bira un tema hopi importante den lokual ta parti digital pero tambe parti finansiero ekonómiko ku oportunidat pa negoshi. Bruce, promé ku tur kos, splika nos kiko un NFT ta. Manera mi kaba splika, non-fungible token, pero mi gusta splika e un digital asset, right? Dus e ta eigenlijk un, un, ban koña un potret por un ehempel, bo por hasi esei ku kasi tur kos ku digital, un dokument, un kontrakt, un pdf, pero e ta eigenlijk, e tin un policy riba e blockchain, ke men bo por wak unda e ta i e ta unique, right? Pero nos por tin dies vershon di e mesun token, pero e tin su separate policy numbers. Pero long story short, Si ami por saca un potret pone hacié un NFT, mi por mand'é pa abo y abo por mand'é door y nos por tur e ta e mesun NFT, e no ta un copia. Ok, dus esey ta haci e ta e ta un E ta un unico. propiedad den forma digital y e ta unico. E ta unico y e ta e ta nos ta experienci'é asina, dus abo ta mand'é pa mi, ami tene abo den mi wallet y mi por mand'é door. Ya, y obans mi dun'é abo mi tene mas, dus e ta unico, correcto? Exactly. Alright, y kico ta haci e NFT asina balioso? Mi ta kere e futuro Di un un internet mas fair, esey ta interesante pasobra awor tin hopi kopiamento, hendenan ta gaña, hendenan ta hasi kopia, yu hende no sa kiko ta pasando. Pero mi ta kere e NFT ta bai duna artista, negosiante e poder pa tin tokensnan y bende nan direkto na nan audience of na nan customers. Mi kere esey ta hopi interesante, Bruce, pasobra hopi bia manera bo ta bisa den parti digital hopi bia bo por cut, bo sa, screenshot, un NFT esey no ta posibel. No, esei no ta posibel, that's not an NFT, that's a screenshot. Of un hopi aña pasá un hende a puntra mi, Bruce, kon mi por protehá mi potretnan ora mi pone online? Bo no por. Awo si, dor di e NFT. Ok, interesante. Awo, nos sa ku NFT bo por usa tambe pa hasi negoshi, entre otro invershonnan. Kiko ta e relashon entre cryptocurrencies, dus e pagonan digital, ku awendia ta por ehèmpel Bitcoin ta un di nan. Kiko ta e relashon entre NFT i e cryptocurrencies nan? E NFT ta mará na e plataforma di e crypto, right? Dus un e plataforma mas popular na mundo pa kumpra NFT's awor aki ta na OpenSea, e ta riba Ethereum. Right? I e ta traha ku e Ethereum token pa kompra. I riba Ethereum tin otro mas offsets, pero long story short, e tipo di cryptocurrency tin su teknologia mará na e NFT. Un NFT riba Ethereum no ta bai traha riba e NFT di Bitcoin. Right? Mas erg Bitcoin no tin hopi support pa esei. Pero esei ta eigenlijk e challenge and it's in development. Ok, awor si nos bai wak NFT kiko esei ke men pa Aruba i su ekonomia? Kon nos por wak esaki? Mi ta kere Aruba tin un oportunidat paso nos partner mas grandi ta Merka i mas spesifiko e primary markets Boston, New York nan ta bit nan ta bit nan sorry nan ta crypto friendly. I mi ta kere si nos logra krea NFT's tin un merkado ku ta habrí p'e. Dus, si nos djis siña e komunidat di negoshi i e komunidat di arte kon nan por partisipá den e landscape di NFT's, tin kompro ready. Awor pa esnan ku por ta ta promé bia nan ta skucha NFT òf por ta nan yegi skucha NFT pero nan no sa hopi di djele, kiko nan por hasi? Na unda nan por bai? Sí, danki p'esei. Nos tin un grupo, nos yama Meetup Cardano Aruba. Buska nos, e ta gratis, bo por join nos un be pa luna, nos ta bin hunto i nos ta hasi workshops kon pa habri bo wallet i nos tin eigenlijk, nos a kapia hasié, nos a duna un NFT pa hendenan komprendé kiko e ta. Masha masha danki Bruce. Anto nos a kaba di wak hopi en korto eigenlijk kiko NFT ta enserá. E ta un propiedat, bo por bisa intelektual pero tambe digital ku ta hasi ku ya, manera nos a konosé propiedat físiko, awendia propiedat digital tambe ta posibel ku NFT. Masha danki. Dos. Dos banda di placa. Danki Lalin. Hunto cu mi mi tin Joanna Cruz y su pareha Angelo Tromp. Angelo, mi ta para busca nomber. Angelo Tromp cu ta hunto cu nos awe pasobra nos tin un bunita storia cu nos ke comparti cu boso. Nan tin un yu, Joanna, Bo mester medionan di komunikashon, medionan sosial, semper bo ta share bo kosnan abo hunto ku Angelo i nos tur sa ku bo tin un yu autist, pero ta yega momento ku aki na Aruba e limitashon ta yega limitashon ku bo ta mira ku bo kier mas pero e ta asina limitá ku bo no por bai mas. Anto hopi di nos ta buska moda di un òf otro manera pa bai afó den eksterior, den e kaso aki nos tur ta pensa Hulanda, kaminda ku e mucha por desaroyá mas pasobra bo ta mira, bo ta su mama ku su tata, bo ta mira potensial. Claro. Johanna, konta nos e storia aki di e yu. Bon dia, prome ku tur kos, bon dia tur hende. Si, Aljero ta, nos ta mayor di eigenlijk dos chikito, bon chikito no ta mucho mas, no, pero mi tin Lulu ku tin dies aña i mi tin Aljero ku tin ocho aña. Aljero tin e kondishon di outismo, e tin el hopi pisá den e sentido ku por ehèmpel e no ta papia, e no ta zindelijk. I e ta e ta self harm, dus e ta mane e ta morde riba su mes masha hopi mes, e ta dal su kurpa, e ta huña, e ta dus mas grandi e bira nos a ripara ku e ta bira un tiki mas agresif. I no e no ku e ta un mucha agresif sino dor di e mesun problema di komunikashon ku e tin, dus ku e no por papia, hopi biaha e ta frustra òf e ta rabia anto Su manera di expresa su frustracion ta esey. Dus e ta morde su mes of e ta huña su mes. Buscando en principio atencion di boso Buscando, buscando atencion. Bo sa, e ta funny paso e ta haciele cu mi y tin biaha e por haciele cu Lulu, pero for some reason e no ta hacié cu papi. Dus papi no ta haya ni, dus mami ta manera tin biaha bont en blauw, anto, pero papi mes ta full ok, anto, pero si e ta, e ta, e ta hopi pisa, ta hopi pisa. Laga nos tende un rato di Angelo. Angelo, kiko ta bo, ki bo ta sinti pa ku esaki? Klaro, komo tata bo kier. lo mehor, pero nos ta tene un un informacion aki cu bo e no ta asina agresief manera ke ta ke mama. Bo sa e no ta no ta cuestion cu e no ta agresief pero mi no sa si por ta ey esaki ta papi e ta tog e tin e respet so hopi biaha mi ta ey stop alshero warda para e ta mane e ta para keto un momento pero hopi biaha ta e frustracion mane ke ta bisa y nos mes ta purba tambe pa e por comunica un tiki mas miho paso antes a nos cu conoce nos sa mane e medio keha un grito of nos sa caba kiko e kier pero tiki tiki nos mes a cuminsa mane no mustra kiko bo kier of bisa mi nos ta purba saca palabra mane bo kier awa bisa awa of mustra mi anto Esei ta frustr'é, pero último tòg e ta bai mustra bo kiko e kier. Ke men si e kier kome, e ta bai den kushina, e ta mustra bo ku dede manera e kier chukulati, e ta bai e ta kohe pan pone, oke esaki mi kier. Dus hopi biaha esei por ta e kousa di e frustrashon, pero mes momento e ta yud'é tambe paso e ta purba su manera, pero e ta komuniká ku bo, e no ta djis keda einan. Nos ta contento di haña tende di boso, pasobra nos ta tende di boso. Nos tin akinan den programa hopi biaha organisacionnan cu ta atende cu autismo ta bin conta nos nan nan dedicacion, tur loke nan ke yuda cune, pero atrobe e ta keda limita. Kico ta boso experiencia pa e ayudo cu nos tin en general aki na Aruba pa e situacion aki? Bo sa, e ta limita den e sentido cu Tur terapia, tur skol ku bo ta bisa ta ègt gericht, ku bo por bisa ku bo sa ku bo yu ta den bon man i bo sa ku bo yu por haya un un edukashon ku no ta djis manera ku bo ta hib'é un lugá anto e ta gewoon nan ta wak p'e anto bo ta djis busk'é anto e no a siña nada, ta privá. Dus mami ku papi tin ku saka hopi plaka pa uno e bai skol Apart di skol tin terapie y nada eigenlijk no ta wordo cubri. Anto eynan ta caminda e ta bira dificil paso e ta crea loke mi ta bisa tur ora e ta crea mane un snowball effect. Mane ami ta bisa ok ban pone nos tin cu paga pa luna x cantidad di placa pa Aljero por bay skol pero e ora nan bo sa mester pensa atrobe ok esey ta kita bo sa por ehempel Lulu ta bisa mi mami mi kier mi kier toca piano mami. Pero e no por pa motibo di e placa cu ta. Di e placa cu nos anto bo sa at some point nos mester a stop di mane bisa esey tambe dus bo sa e ta e ta bira full un battle den bo cabes like ok kiko mi bay bisa awo paso Tabatin un momento nos tabata sinti ku nos tabata mane poniendo nan kontra otro paso no mami no por paga e les di piano pa bo paso mami tin ku aha aunke again papa Dios a bendiciona mi ku un angelita ey paso di berdad e ta e ta yuda mi e ta kuida Aljero e ta stim'é ku henter su alma y kurason e ta e advocate di mas grandi ku tin pero e ta e ta mucha anto hopi biaha e ta sintiele ku nos ta duna preferencia riba Aljero of tin biaha e ta sinti cu nos ta duna Aljero mas atencion anto hopi biaha tin biaha echt e dianan cu e ta lanta mane e dia cu el a lanta pisa mane nos ta bisa e ta mane mami pero dicon bo ta stima Aljero mas hopi anto bo sa eynan ta caminda cu nos mester bay afo pa busca e balans pa tur dos nos yiunan por haya loke nan mester. Loke nan mester. Hopi biaha nos ta tende esaki, mi ta sigur nos tin hopi telebidente ta wak tambe ta bisa, pero nan no ta magina kiko ta e gasto, si mi mag di puntra, kiko ta e gasto ku boso tin mensual pa esaki na e momento aki? Na e momento aki, Pa e skol, bo sa, ku su kosnan. E ta. Pa nos tin un idea. Bo, bo, mi no lo por kaba di menshoná bo, pakiko mi ta bisa bo? Den kaso di Aljero, Aljero ta unu, Aljero ta kibra hopi kos. Aljero ta kibra hopi kos, e ta kou riba su pañanan te kibra nan, dus hopi biaha, ami anto, again, mi, mi no, mi no ta, mi no ta muchu, mi no ta makako, dus bo sa, mi ta hopi, mi ta purba di Bo sa yama mi amiganan ku tin yunan un tiki mas grandi, ey bo ta kere si e luna aki of bo ta bai hasi kashi di bo yu limpi, ey bo sa mi no ta mind tuma e pañanan fo'i bo. Pasobra e no ta, pa mi e no ta lógiko pa mi bai kumpra paña kada rato p'e, pasobra kada rato e ta kibr'é. Dus e ta bai paña, e ta bai na kuminda, pasobra again bo tin ku purba di dun'é un tipo di kuminda ku no tin muchu suku, ku no tin muchu kiko, pa e no bira mas hyper. Dus e ta tur aspekto di su bida. Nos ta paga, ban pone, roughly nos ta paga sheteshen florin pa luna na esei ta skol so. Skol so. Esei ta skol so pa kuater ora pa dia. Esei ta pasobra ku awor akinan nos no por afford, paso m'a haya carpal tunnel, anto Mi tin mi dos mannan ta mane mi no tin nan, pasobra nan ta bira hopi doló i ku algero e ta bira un tiki pió. An pero promé mi tabata mane mi tabata traha bolo òf mi ta traha whatever kuminda Algo ku pa mi yuda. por a ku mi por a kubri kisie sikiera mane logopedie òf mi por a kubri sierto gastonan di un èkstra terapie òf bo sa konan asina pero awor aki nan e no ta ni posibel mas pasobra mi no mi no por. Dus nos ta paga esei na skol Pero tin diferente otro terapianan cu nos kier cu henter nos alma y curason p'e bay, pero nos no por. No, no por. Awor aki boso tin un idea, dus bo bin cu un idea di bin cu un forma di algo pa recauda e fondonan necesario pa asina ki boso por hiba boso yu. Si, e ta, nos mester a hacié, paso na comienzo ora nos a haya diagnose, nos mester a, nos a Mane nos ta bisa nos a come den nos savings te ke el a caba, te cu el a cuminsa bay riba debe, anto awor ki nos ta sinti cu ya e no ta halbar mas. Dus awor ki nos tin un rifa, e ta bay ta dia cinco di december, e ta bay ta seis or dje tardi, nos ta haci el live, e ta bay via tombola, anto e ta un rifa cu ta bay tin un, e prome premio ta un weekend stay na Aruba Ocean Villas, e di dos premio ta un weekend stay na New York y e di tres premio ta un dinner for two. Osea hopi hende ta puntra mi, pero dikon Aruba ta prome premio? Mi ta ku nan, bo sa e no ta zona, e no ta e no ta bai zona hopi lógiko, pero e esun di Aruba Ocean Villas ta hopi mas den balor e ta hopi mas ku esun di New York. Dus señorita na mi di na mi probecha e momento ki mi mi aclaria esey. Correcto, correcto. Dus e e y mi kier gradici Jonathan Vieira y Osset Henriquez pa e premionan aki pa nan por a haci esakinan posibel pa nos por recauda fondo pa bay cu Algero Hulanda. Hopi bon mes. I e bon ya ta depende di e fundonan ku boso tin. Boso ta proyektá un dia kaba òf un temporada? Nos ta, si si ta pa nos, nos lo a bai ayer. Pero no, nos ta, nos kier tòg warda e e e e aña bòlter. Mi tin miedu di bisa algu, pero na mi ta bisa algu, mi ta bisa un hint tòg. Dia sinku di novèmber mi tata Defunto Vale Cruz ta hasi aña, ban pone asina. Anto nos ta bai tin un, posiblemente nos ta bai saca un produccion di dje tambe, pa asina por recauda un tiki extra fondo. Anto nos ta bai yama e proyecto e orinanan, pasobra nos tur tabata yam'é Pachi, dus e orinanan Pachi ta yuda Algero bai Hulanda. Dus nos ta bai tin esei tambe. Hopi bunita, hopi bunita bo hasi esei, e bo mensahe den shelo e ta ei pa yuda i guia. Sigur, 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 sigur. Angelo, bo relacion cu bo yu ta tremendo. E ta bon, bo ta bisa, den nos, den su manera, nos tin nos komunikashon hopi biaha kuné, hopi kos ku bo tin ku siñ'é ta bai via, por ehèmpel, bo tin ku traha un kantika, bo tin ku kanta kuné, bo tin ku, pa e kapt'é, e ta keda ku i hopi biaha despues bo ta ripará sin ku bo mes por ta pa bo e no wòri ku bo e momento ei. Pero despues bo ta wak e ta purba kanta e kantika òf E ta haciendo algo full otro, pero bo ta wak cu e ta keda ripiti loke bo a siñ'é of un dia Dus gewoon. esey ta duna bo cu e tin hopi gana di Sí, di siña. e tin gana y. Pero falta di guia bo ta kere? Mi ta Mi ta kere. supone cu e profesionalnan cu ta yudando aki nan, nan ta haciendo lo maximo. No, nan ta Sí. haciendo lo maximo, pero atrobe Aruba ta hopi limita. No tin suficiente hende Pa cu bo ta atende bisa pa, tur por e ehempel, Un mucha asina mi ta kere le mester minimo un si ta kuater ora pero kuater ora dediká na e so. I akinan lo bo no por haya esei pasobra ti por ta un jefrou tin un grupo di kuater mucha, sinku mucha i kada un den e spectrum, kada un tin un Kada un ta un otro. Ta un otro dus pa bo dediká tempu na nan e ta bira hopi mas difísil. Ki ròl e ta hunga den boso relashon? E ta hopi, bo ta bisa e tempo, hopi biaha bo ta ban bisa bo ke a sali, loke normalmente semper nan ta bisa, no, como pareha bo mester tin e date boso dos so, un tempo, pero cu den cu Algero, hopi biaha si nos ke hacié bo tin cu pensa unda nos ta lag'é, cu ken, Exacto, cu ken. Pasobra Ta fácil. Hopi biaha den nos caso ta sea seca mi mayornan of seca su mama cu E ta custuma mas E ta custuma cu nan pero cu tambe ta hende grandi y E no ta fácil e ta si e ta keda dificil. Pa nos bai pa e tempo cu ta cabando aki pa e rifa kico nos tin cu haci? Nan por yama mi na 565 5160 of nan por yama papi tambe na 593 0123 of por haya mi na riba Facebook Joanna Cruz of por bai riba e page di Algero tambe, Algero tambe tin su page. E tin su page. E yama Algero's Journey. Anto por bai riba su page tambe y nos ta purba mas cu por na haci delivery. E ta dies florin pa ticket, cada buki tin dies ticket, dus ta bira shen florin pa buki. Shen florin pa buki, hopi interesante esaki ta. Mi ta spera cu e lo e ta bai ta exitoso y es cu e idea di di bo papa den feliz memoria esaki tambe lo yuda. Pasobra ketu bai bo ta mira su su chistenan ta circula riba nos medionan social cu cada biaha bo scuche manera pabo bo ntende nunca. Corecto. Pero hopi hopi bunita esaki ta. Y mescos cu bosonan mi ta sigur aki na Aruba tin hopi otro mayornan cu ta pasando den e mesun situacion. Mi no sa bosan tin contacto cu otro mayornan cu tin. Bo sa, Ivan, esey ta loke tin nos, mi ta kere, cu un tiki sanidad ainda. Paso nos ta un grupo basta grandi di mayornan cu hopi biaha nos ta check, ey, just un voorbeeld, ey Sharin, con bay cu bo, bo ta ok, con ta bayendo? Ey no, si, ami ta bon, ok, ey Melissa, bo ta, ey Liza, dus bo sa, semper nos ta manera purba di tin contact cu otro of purba di semper manera ey bo ta ok, djis gewoon check e bo ta ok, of manera si un di nos share whatever riba Facebook, ey Joanna, bo sa esey Papa Dios a bendiciona mi kesey mi tin, mi tin, nos a forma amistadnan hopi bunita pa loke ta rond di e e e e spectrum aki. Kalke biaha ku mi pone algo nan ta, ey Joanna bo ta ok, bo mester algo. Tabatin un biaha Algerón no ta bebe remedi, el a bira malo. Un rato despues, ey Joanna mi ta na bo kas. Mi ta mane, ok, bai pafó. El a trece, mi amiga trece un diffuser cu e di cu mi, ey bo sa djis pone esey, e no mester bebe nada, e ta habri su nanishi, e ta bira bon. Bo sa dus, e ta mane, nos ta un, e danki Dios nos tin echt e e esey si akinan. E e e ta hopi, hopi importante pa bo tin e sosten Mi ta ey. sinti cu no gobierno directamente, gobiernonan, pasobra e no koki no ta djawo, tin añasnan Ku den medio di komunikashon bo ta tende e mesun storia ku ta bini ku nos falta. Dus atenshon, mester tin mas atenshon, mas tools pa asina aki boso por pasa mayornan ku tin un yu ku nan no a kisi p'e. Esei ta kaminda ku Papa Dios a duna nan, anto ya. Bo tin ku sigui dilanti kuné. Claro. Bo sa, na un okashon, bo sa, i again, mi no ke ataká ningun gobièrnu, paso mi ta kere tur di un manera òf otro por ta nan lo ta purba, mi no sa. Pero loke mi, ami sa ku mi yu no, ami no kier pa mi yu òf mi no kier, mi no ta pone den ko ku mi yu mester bira un dòkter òf un abogado òf, pero mi kier pa e ta un mucha hòmber independiente. Mas independiente Ku si e por traha, ku si e tin ku laba auto òf si e tin ku hasi un lugar limpi òf si e tin ku kushiná òf whatever kiko e tin ku hasi, ke por hasiele independiente sin ku den un futuro e mester dependé di ningun hende, ni pa bijstand ni pa nada. Esei ta mi goal, òf ya, nos goal, paso esei bo kier pa bo yu ta independiente ku dia di mañan bo kita kai muri, E sa ku e tin e bo sa ku e tin e toolsnan pa e por biba un bida pleno. Korekto. Angelo, bo ultimo palabra? Wèl, e manera ku Joana bisa, esei ta loke mas tantu nos kier, e pa e ta independiente. Dus, manera bo ta bisa e gobièrnu, si gobièrnu lo por yuda, no nos so. Tin hopi mucha, tin hopi mayornan eifonan. Ku ta pasa duru. Yuda nan awor aki e mucha haya un ayudo di chikito, ora ku e yega na grandi, bo ta asta safe riba plaka di bijstand. Pasobra si e por traha lo bo no tin ku pag'ele e ora ei un bijstand ni nada di eseinan. Ta un apoyo nan mester awo. Exacto. Joanna? Ivan, hopi danki. Danki pa bin dilanti. Si, si, nos ta, mi ta purba di ta hopi actief tambe riba social media den e sentido pa concientisa tur hende. Bo sa, ora bo ta den supermarket, ora cu bo ta, unda cu bo ta, bo wak un situacion caminda, por ehempel, Alsje Rosa haye hopi, e haye un meltdown pisa, e cuminsa grita, no asumi di biaha cu Bo sa, e ta mala E ta mucha. mala mucha. Mi por Purba di imagina wak, esei. purba di wak e potret un tiki mas grandi. Mami ku, ami ku, ami ku papi a develop mane un kuero di olifante i kaba. Pero bo sa hopi biaha Lulu ta mane, mami e hendenan a wak nos rabiá òf no, anto bo sa e ta hasié doló. Dus esei, dus purba di ta mas, mas empátiko, mas konsiente, esei ta mi goal. I mi ta gradisí boso pa aseptá nos den boso programa. Y please, cualkier organisacion, cualkier compania, cualkier persona cu kier yuda nos, again por yama nos na 565 5160 y 593 0123 of Algero's Journey. Sigur, sigur. Mi ta considera esaki cu un, nos ta bay duna boso mas invitacion, pasobra nos tin cu sigui papia di esaki. Sí, please. Y segun e dianan ta bay, mi ke mende, ok, nos ta na october, nos ta yegando november, e djis ta atrobe december. E aña ke ta bayendo hopi lihé. Full speed, si. Dus señor ei éxito kuné. Danki, danki. Tur Hopi, kos hopi bon danki. i hopi bendishon pa bosonan. Amen. I ku boso haña e lus pa asina ki boso tin un pas p'e, pa bosonan, pa famia i pa otronan. Sigur ku si. Hopi, hopi danki. Danki. Nos ta bèk djis aki rato ku nos siguiente invitado. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. E miho den cushina bo ta haya na Berloni. Productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Kabinet moderno cu hopi clase y estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet. Pa bo kamber, den bo baño of den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa y interior pa bo cas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Continuando cu mucho mas den nos mainta, mainta nos tin e grato placer di bay conversa cu Cas Marie cu recientemente djaluna, as a matter of fact, minister a anuncia tambe cu Cas Marie despues di mas di dieseis aña di existencia por fin ta haya oido y nan ta considera Cas Marie necesidad hopi grandi den nos comunidad pa yuda esnan cu demencia, problema di Alzheimer, cu ta yuda hopi famianan pa asina aki. nan ser kerí por ta na un lugar ku ta kuida nan, duna nan amor i ta yuda nan tambe na momento difísil ku nan ta pasa ku entre otro demensia. Anto awe Lisette ta huntu ku nos pa nos kombersá un tiki mas e proseso, e kambionan ku ta bai bin, pero tambe ku tin charlanan informativo semper ta tuma lugá na Cas Marie. Lisette, danki pa ta huntu ku nos. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Danki pa apseptá nos atrobe. Bo mes a si di tweede huisje. Nos Bo ta na ta kas. tweede huisje, danki pa esaki. Sí, nos ta bin awe pa promové nos Dementia Café atrobe ku ta tuma lugá dia 20 djaweps, otro siman. I e ta un tema hopi hot, laga nos bisa asina. E ta bai over di seksualidat i agresividat pa personanan ku demensia. I e ta un tema ku mester mester wòrdu tratá pasobra e ta algu hopi fobia ainda ariba nos isla i mester tin manera di bai òm kuné. I e anochi aki ta hopi importante pa tur hende ta wèlkòm e anochi ei na Cas Marie. Ki ora e ta, Lisette? Di shete or pa nuebe or di anochi, e ta djaweps, serka nos na Cas Marie. Nos orador ta señora dòkter Nienke Smit di Sentro di Memoria. E ta un konosí, e ta un ouderespecialist souiso i tambe e tin su konosimiento ku demensia i vooral den e sektor di seksualidat i agresividat. I esaki ta hopi importante pasobra hopi famianan ku kisas ta konfrontando ku nan ser kerí ta drentando etapa ei òf ta den dje kaba por haya mas informashon. Nos sa ke no ta un tema fásil i tampoko di aseptá esaki, pero ora ku bo tin konosementu bo sa mas, e ta bai ta mas fásil e ora pa bo deal ku bo ser kerí. I mas ainda ke ta por nada. Sí, e ta por nada manera semper Casa Maria ta purba di hasi esaki kada tantu luna. I esaki ta bai ta e ultimo Dementia Café pa e aña aki. E aña aki a bai hopi bon pa Cas Marie, mi tin ku bisa, mi ta hopi kontentu ku esei. Pa otro aña nos lo kuminsá atrobe ku otro temanan i semper mi ta bisa esnan ku kier sa algu di un tópiko, dròp esaki serka nos na Facebook pa nos por traha riba dje, no? Si bo kier sa algu ku Ya bo no ta durf di puntra un otro hende, enton nos ta wak si nos por traha riba dje i hasi algo den Dementia Café. I e temanan aki ku bo a eskohe òf ku bosonan ta eskohe tambe pa espesialistanan bin papia, ta netamente loke bosonan mes na Cas Marie tin ku deal kuné, ku bosonan mes ta traha kuné diariamente, ku bosonan ta wak boso ta bisa atrobe klientela di Cas Marie ta bin ku e problemanan aki, pero ya, bosonan ta haya e training spesial pa esaki. Pero famianan hopi bes no sa kon pa deal ku e temanan akinan. Ke mei ta hopi importante pa bo bin skucha i si tin pregunta, kisas bo bo ke hasi delante di otro hende, pero bo por haya oportunidat pa hasiel one on one, dus ku e persona, ku e spesialista, hasi e preguntanan ku ta ta trese inkietut serka famianan. Sí, e ta un tema manera mi a bisa na komienso, e ta un fobia ainda na na Aruba, pero serka nos na Cas Marie e ta yega. E Nos ta pensa ku souiso nos adulto mayornan nos ta kere ku no tin nada di ber mas den seksualidat foral, pero esei ta algu ku ta keda i manera hopi biaha mi ta bisa Xiomara nos esnan ku demensia nan mente ta lubida hopi kos pero e sentimiento kurason ta keda i e parti di seksualidat ta un parti di e sentimiento i tin ora e ta wòrdu ekspresá na un manera hopi diferente i e por ta ofensivo pa e pareha òf pa e yu muhé òf e yu hòmber, anto esaki ta bira difísil pa e persona, e famia dil ku esaki. Anto e anochi aki ta un bon momento pa por haya e tipsnan kon pa bai òm kuné i tin ora tambe tin kosnan ku por wòrdu hasí pa e persona ku tin e problema ku e seksualidat òf e agresividat. Por ta remede, por ta sierto konan ku nan por hasi pa yuda e persona aki haya esaki ménos, no? Nos na Cas Marie nos tambe ta experiencia esey hopi biaha. Sowieso semper mi ta bisa e no ta nada pret pasobra esey tambe bo ta mak mee hende por haci joke di dje, hari, e ta algo serio. Semper mi ta bisa purba di hinca bo mes den nan sapato, con abo lo sinti bo ora un hende no ta tuma bo na serio cu cierto sentimientonan cu bo tin. Ke men esei ta I nan e ta parti. keda, nos ta olbida nan ta keda hende. Sí, sí. Kisas e mente kisas no ta traha Sí. shen shen mas, Sí. pero nan ta keda hende. Sí. I nan tambe tin, manera ta bisa e sentimiento aki nan, nan tambe ta Sigur ku sinti. sí. I p'esei e informashonnan aki ta importante ku boso di Cas Maria bin ta hasi pa hopi tempu kaba. Sí. I tambe awor aki ku nan por semper bai yega serka boso nan buska informashon, boso ta guia nan. So hopi hende kisas tambe aseptashon ta otro kos ku ainda, manera bo a kai menshoná na prinsipio, ta un tabú. Kisas nos tin ser kerinan ku nos ta stima nan asina hopi, mi ta komprondé, pero bo sa bon bon ku ya e no ta shen mas. No. I bo tin ku siña aseptá i buska informashon pa por yuda bo. Si. Pasobra kisas e ora bo ta e pensa, ah no wak, ta un mal karakter e tin òf ta pasobra el a bira hende grandi e ta aktua asina, pero Of pa kisas, malo e ta hasié. Exacto, e ta hasi pa malo, Si. ha, e ta buska problema den famia, pero kisas e ta drentando e fasenan. I si bo no ta aseptá, bo no ta buska ayudo, e problema ta bira mas grandi. Sí. Bo sa Xiomara, tocante esaki hopi biaha ami ta ta duna advies na famia. Awendia nos por google hopi informacion, no, di demencia, kico ta bin cu nele, pero toch durante tempo tambe mi ta trek esey un tiki. Bo por google en berdad, pero ta bon pa bo busca informacion bijvoorbeeld cerca nos na Cas Marie, pasobra nos ta make mey tur dia diferente. Ke men ora bo ta make mey, laga nos bisa live, e ta full otro cu ora bo ta lese via un Google kiko e e aspektonan ta òf kiko ta bin derbei, no? Anto asina nos por duna bo e tip mas mihó. Pero yudansa semper t'ei, Cas Marie semper porta ta habrí pa tur hende, si nos por yuda bo semper nos ta hasi esaki i gratis, boluntariamente, pasobra ta bienestar pa nos hendenan i nos tin ku tuma tambe na kuenta, nos ta papia adulto mayor, pero nos ta papia di demensia, no ta hendenan edatnan hopi hopi halto mas, awendia nos tin hendenan Edatnan hopi abou ku ta bin kaba ku demensia i nos ser kerinan ku demensia no ta manera antes nos ta bisa verkalking, nos ta haya hendenan ku demensia hopi aktivo ainda, dus ku nan kurpa ta hopi aktivo ku por kibra un kastel mes pa bisa anto pero e mente no ta duna mas, anto esei ta duna hopi trabou, e ta duna kita hopi energia, keme na kas esnan ku ta biba na kas ku un persona asina. Mester tin hopi pasenshi i hopi amor pa por atendé un hende asina. Anto e ora esunnan rondom no por judge e famianan si un dia e rabia ku e persona aki, pasobra nos tur ta hende, nos tin gevoelens, no, pero si bo ta sinti bo ku bo ta kai den un tròbel di bai om ku bo ser kerí asina, tuma kontak ku Cas Marie, nos ta wak kiko nos por hasi. I semper bo sta kla pa duna informashon i manera dia 20 e ta gratis, no mester registrá ni nada, e ta importante pa bo bini. Si kier bin ku un grupo grandi, si kier bin ku famianan òf esnan ku ta traha òf ta direktamente envolví ku e persona ku tin demensia òf Alzheimer, e ta importante pa bo bin skucha i hasi preguntanan, pasobra nos tin ku duna danki na nos grandinan, nos adulto mayornan, ku a traha asina duru pa pone Aruba na unda e ta, ku nos tur mester ta agradesido pa e persona ei, ku kisas awel a kambia, e ta trata bo di otro forma, pasobra e mes no por yuda. Nos tin ku kuminsá realisa ku una mes ku e mente no ta traha bon, e persona aki bo no por husg'el, e no ta na su sano huisio, e no ta responsabel pa su aktonan mas, Lisa. No, no. I e trato mester ta ku amor, guia nan ku amor i hopi rèspèt, pasobra tambe mi ta bisa, hende ku demensia nos no por bisa tur kos nan a lubidá, ke men mihó bo trata e hende aki nèchi ku trat'é manera un mucha òf for di rèspèt, pasobra e no ta nèchi pa e hende ei ripará tambe ku bo ta trat'é diferente. E ta bira bo, e ta bo tata, e ta keda bo tata òf bo mama òf bo kasá òf bo ser kerí. Trat'é ku rèspèt manera semper. Si bo yega serka nos kas Marie, Xiomara bo mea make mei, anos a trata nos ser kerínan ku ta bishitá nos gewoon normal. Hopi hende ta pensa es nan tin demensia, sí nan tin, pero kada un tin nan mundu, kada un ta ariba nan mes, kada un tin nan kreensia, hasi bo bèst pa ser konosí ku nan i bai om wak kiko nan ta gusta, kiko nan ta hasi, ki nan ta preferá. I no tuma nan na malo, no judge, si awe nan papia ingles, ta papia ingles, si mañan ta hulandes, ta hulandes. I no korigí nan, no diskutí ku nan, si ta bèrdè e ta, ta bèrdè. Esei ta e partinan ku nos ta kos. I e ta evitá tambe e agresividat, no, ku ta e tema di e anochi aki, pasobra agresividat nos mes ku ta sano di mente por bira agresivo ora un hende ta trèk muchu na bo òf pusha bo muchu òf hinka bo den huki. Entonces imaginá bo un hende ku demensia ku no tin e sano huisio manera bo ta bisa, ta bira agresivo e ora, no? Pasobra e ta ripará ku bo ta atakando e pa algu ku e no ta komprondé pakiko. I hopi bes nan ta ni kòrda tampoko kiko ta lokual ku nan a hasi. I mi sa ku hopi famia ta bisa, ah no, pero nos por dil kuné, atrobe e ta grandi el a bira malkriá, manera mucha chikito ta aktua. No, shonnan. Ta ora pa bo sali buska informashon. Trata e persona ku rèspèt, pasobra e ta un ser humano. Mi kier bai tambe rapidamente, Lisette, riba e parti ku e luna aki ta kòrda i ta duna rèspèt na nos adulto mayor, ku nos ta yama nan asina awo. I Cas Marie resientemente Minister Ursell Arends a tres dilanti ku en bes di un par di dia so den siman ku tabata duna posibilidat di e klientela pa bini, awor aki e ta bai ekspandé e ta bira mas dia den siman. Asina mes, Xiomara. Nos ta super kontento i hopi agradesido despues di dieseis aña di eksistensia Por fin Cas Marie por habri djabièrnè, ku ta un dia èkstra. Nos ta ta habri di djaluna pa djaweps. Awe djabièrnè mi èkstra erbij. Nos ta super kontento i aña lo bòlta i nos lo sigui traha pa mas dia, pasobra nos ta kere ku tin hopi personanan ku demensia ku mester wòrdu yuda. Pero si e luna aki nos a habri, ke men dia shete ei tabata nos promé djabièrnè. Nos no por a hasi super ofisial pasobra tabatin e mal tempu di awa. Nos a risibí e djabièrnè ei un grupo chikito. E djabièrnè ei nos a kis pa hendenan super aktivo ainda, ke men bo mester ta un persona ku demensia ku por kana i doet mee ku happy hour mes mes, el a bisa asina. I ya e grupo ta asina grandi ku ya hende, famianan a tende esaki i tur a bin as avalancha pa haya lugá pa nan ser kerí. Pero mi kier a tuma tempu tambe pa bisa esaki awe ku kòrda nos tin ku sigui un prosedura, bo ser kerí mester pasa den e prosedura pa nos sa en bèrdat ki tipo di demensia e tin, kon leu e ta, kon nos por handle i tambe tin un wachtlijst ainda. Pasobra nos a habri un dia èkstra, nos a bai un un stap fèrder bèrdat, pero e mankracht tambe ta konta ke nos mester, nos di Casper nunka a trata ku gruponan grandi ku nos no por handle. Nos ta gusta trata ku un grupo di personanan ku demensia ku nos por atendé kuné. Pasobra nos ta kere ku hende ku demensia mester wòrdu tratá debidamente. E no mester ta den grupo, bo mester tin tempu pa tur, bo mester tin wowo pa tur, bo por evaluá tur hende nan situashon tur dia i nan famianan, pasobra famia tambe hopi biaha ta yega serka nos ku kosnan ku nan no sa kon pa handle i nos mester atendé esaki. I p'esei nos tin ku tene kuenta ku e djabièrnè a habri bèrdat, pero ku nos tin ku sigui ku e prosedura na manera semper. I nos mester tin tiki pasenshi i ku Dios su poder nos por logra mas pa por risibí hopi mas hende na Kas Maria. I esei ta lokual ku semper bosonan ta ta boga p'e, Lisette, ku danki Dios awor aki ta wak e importansia den nos komunidat, e nesesidat pa un lugá ku ta trese alivio na e famianan. Pasobra ta un alivio pa nan ora ku nan ta laga nan na cas Marie despues nan ta bin busca nan bek ta un rato cu e famia ta haya un rato di sosiego e famia tambe ta cansa e no ta un secreto pero cas Marie ta cuida nan bon ta haci diferente actividad cu nan ke men trankilamente bo tin un lugar unda cu bo ser keri por pasa y cu nan ta tratele cu amor pero atrobe corda cu ta ta tin un lista no djawo Di hopi tempo caba, un wachtlijst cu lisa pa via mes di falta di personal no por tuma tanto hende asina. Paso e idea no ta pa tuma yen di hende, anto bo no por wak pa nan. Nan tambe mester hopi atencion. Bo no por descuida na ningun momento so. No, bo mester tin hopi atencion y cariño, pasenshi. Cora tur dia anos profesionalnan di Cas Maria ainda ta siña tur dia algo nobo. Tur dia nos ta mak mee algo nobo, tur dia nos tin ku pone algo van hey, otro bia nos hasi otro. Ke men e no ta nada fásil. Mi tin e proud, mi ta hopi proud di bisa si ku nos team di Cas Marie semper, semper, esunnan ku tabata tei, esunnan ku tei ainda, semper a traha ku hopi kurason i hopi pasenshi. Anto p'esei Cas Marie a logra yega asina leu. I mi ta spera pa toekomst e keda asina tambe, pasobra e ta trek hopi energia komo trahadó. Ku ora bo ta traha henter dia ku un persona, no un, hopi, pasobra pa dia nos ta tuma ongeveer un diesnuebe, binti persona ku demensia i tur tin diferente tipo di demensia. Pasobra na Aruba nos ta papia di Alzheimer so, pero no ta esei so. I awendia manera mi a bisa Xiomara awor bo ta haña hendenan fit di kurpa, pero na mente tin e demencia, anto e ora ta conta extra tempo, mas wowo pasobra cosnan ta pasa cu bo no ta verwacht y mi ta kere famia sa bon bon kico mi kimen, kimen bo mester let op bon ariba porta, bentananan, nada no ta barera pa nan e momento bo ta pudra bo mes con e por ta. Anto e ora p'esei nos no por tuma gruponan grandi, nos ta tuma segun nos personal por duna e atencion cu mester ta, asina nos ta tuma nos hendenan como clientenan ta bira parti di famia di Cas Maria ora. Pero importante ta cu semper bay bo por yama, bo por pasa Cas Maria pa informacion. Puntra ey tin luga pa mi ser keri, ki mi tin ku hasi, kuantu mi tin ku warda. No yega kore bisa aha m'a trese pa bo, e no ta bai asina shona. Tur kos ta bai segun proseso. E ta un bon notisia, keremi ke ta un tremendo notisia pa Aruba kompleto, pero e ta tuma su proseso si, pasobra tur kos bo no ta hasi den un fregá di wowo, e ta tuma su tempu. I nos ta sigui traha riba dje, Xiomara, ke me pa bintitres mester bin kosnan nobo Nos ta sigui traha riba dje paso nos mester di dje. Danki Lisette pa kompaña mi. Dia 20 bo tin un kompromiso pa asina aki bai haya informashon, hasi pregunta, bai skucha, e ta yuda bo ora den e proseso pa hiba un bida trankil ku bo ser keri ku ta pasa den demensia i tambe Alzheimer. Hopi danki Lisette. Danki. E palanka fuerte, sin lubida ful e team di Cas Marie cu semper bay ta trata nos grandinan cu amor. Ora cu e par di biahanan cu mi ta ta enana cu nos a bay haci showenan, petje af pa hendenan cu no ta djis bay traha pa tin un salario. Nan ta bay traha cu amor pa nos grandinan. Anto esey ta cos di aplaudi. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Bida ta draai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Y nos ta back den e ultimo parti di nos mainta caminda nos ta conversa cu dos persona cu tawata di bishita caba cerca nos den e programa y hunto cu ne mi tin akinan Wiwi Piña. Wiwi Piña ta hunto cu nos y tambe mi amigo Molina cu tambe ta cu nos un par di siman, luna, manera tempo ta bay hopi lihe aki. Señor Molina a haci un hazaña cu su meta tawata pa kibra i drenta World Book of Records. I e notisia a drenta awo finalmente ku e ta un hecho. Huntu ku mi mi tin Wiwi pa konta nos e storia aki. Wiwi, konta mi, kon e koke bai? Pabien, por sierto, na un hazaña ku boso traha hopi duru p'e i mi a komprende ku tin mas. Laga nos tende, laga nos kuminsá ku esaki promé. Komo un witness ku no tin di ber ku e programa, neutral, mi mester tabata ei pa Hasi tur e rekisitonan y dor cu mi sa hopi di track and field cu coaching cu hurado den diferente sport, Molina a invita mi y e tur cos a bay corecto, nos team di huradonan tabata profesional, tur den nan ramo tabata hopi bon y el a tuma lugar na basketball field na Joe Laveist. Na Joe Laveist. Awor den e caso aki, como hurado y huez, Mi kier a duna tog un e team un nomber. E commissioner tabata Mike de Meza, hues Edilio Edilio Molina y MT tres, Gregory Rasmijn, Jomar Arends y Azra Palm. E cameraman ta un meneer cu yama Rogelio Montero. Timer ta Gregory Williams. Esun cu a midi Terrence Ras. Nos a bay traha tambe cu Dòkter Felipe Rios. E baricadanan di DOA, anto e venue a wordo auspicia door di Aruba Sport Unie. Y esey ta mi parti y di e team cu a traha. E team cu a traha. Interesante ta cu e pa Guinness, ya cu nan mes no por tawata akinan, nan a pone full e confiansa den e team cu ta nos di cas, como bo bisa, y hopi hende lo ta puntra, pero nan a haci un cos legal of nan a yud'é? Pero e punto ta cu bo mester a graba tur cos Graba y riba midi. filmacion pa asina ki nan por mir'é tambe. Visual y escrito. Y documenta scribi. Con esey a bay y ki dia e noticia a drenta? E noticia a drenta, Lina? E noticia a drenta dos siman pasá. E tabata algo hopi emocional pa mi. Pasobra mi a dedica e record aki na mi difunto mama, wela, con nos ker yam'e. E tabata algo hopi emocional pasobra mi tabata tin hopi contratiempo pa yega e record aki. Despues di tres luna nos a logr'é. Atora e tabata algu hopi emoshonal ku mi. Ainda, bo sa, mi ta manera tur dia mi ta lanta manera Mucha li dis bai riba Google pone mi nomber atora bo ta wak i nan den Guinness World Record. E ta algu hopi emoshonal i mi ta hopi kontento mes di e team ku a hasi un super trabou. Tur kos, tur persona tabata on point, lokual ku record, Guinness World Record tabata exigí tambe. Exigí, exigencianan ta halto. Korekto, korekto, sí. Wiwi, pa resumí un rato, kiko tur el a hasi djis pa nos kòrda? E tabata un vertikal. Un 65 for di flur riba un parallel bar. Parallel bar, ok. 90.3 kilo den su kak, wanta horizontal pa 10 seconde largo, mas ku 10, 12. Y sí, sí, tabata horizontal. Horizontal. Vertical tabata. Vertical tabata 10, anto e vertical 20 seconden. Sí, 20 seconden. Vertical. Vertical, horizontal. Anto 10 centimeter voor di vloer. Y anto bo tin ku midi e peso prome ku e participa. Ora kaba bolbe midi e peso e tin ku pas net net of geen honderdste, e tin ku keda intacto. Y Sorprendiblemente el a keda meskos. So tin biaha aire ku e balans ku kon bo ta set e op ta varia e peso prome i despues. Pero esaki den tur dos kaso el a bai korektamente i p'esei tin dos hues pa por ta un ta kontradisí otro pero tur kos a keda nèt nèt. Tur mester a firma, tur presentenan. Hopi bon. Awo, kiko ta next, Molina? Awo ya bo a haña e documentacion of e carta di congratulation. Bo ta on. Awo, ki dia e ceremonia mes lo tuma lugar? Pasobra nan lo bin Aruba of abo lo bay? Con esaki ta hinca ariba? No, eigenlijk awor aki nos ta bay haya e official certificate di Guinness World Record cu nan print, cu nan firma. Esey ta tabata den production, awor ey mi a cabi haya un mail cu nan a mand'e pa UK, di UK e ta bin pa Aruba. Ke mende e ta full un procedure ke mester pasa pa yega Guinness World Record mes tabata un trayectorio hopi duro mes. Ke mende E trayectorio cu Guinness World Record no ta facil, pero e no ta imposibel. E next one ta riba e mesun dia mi haci'e, ke mende eigenlijk mi kibra dos record riba e mesun dia. Ki dia mi ta wak Guinness World Record na promote masha grandi mes, un guy Mexicano a kibra dos record riba e mesun dia, algo di handstand. Anto mi a bisa, ey. Mi por a manda tur dos one shot. Pero atrobe e parti financiero mes tabata un un parti hopi dificil tambe. Mi kier bisa danki na e sponsornan. Mi no sa si mi por menciona nan, pero mi lo menciona un par di nan. Mi kier bisa danki na UTLT cu Camini's Kitchen, mi kier a bisa danki na Total, Total Cleaning, mi kier a bisa danki na Philip Mientras tanto bo ta papia Miguel Kwartau, djis pa nos por duna informacion, esaki ta e parti cu nos ta splica riba dje, e parallel bar, Mente e bara ku bo tin ku keda mantené bo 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 kurpa kompletamente horizontal i vertikal pa tantu tempu. Korekto. Sa ki tabata binti sekònde. Binti sekònde bo tin ku keda mantené. Bin bèk, bin bèk n'e rèkòrt, si. E tabata un trayektoria hopi largu tambe. Den den e trayektoria ei mi a inflamá mi kak. Asina mes nos a bai graba kimen di kuatro biaha Nos a hasi grabashon promé ku nos a yega Guinness World Record. Kuatro biaha full e team mes tabata presente, ke men di gratuitamente e team ta laga su famia un banda pa nos por logra nos meta. Atora mi kier bisa di mi parti tambe danki na e team completo, danki na tur e personanan ku a manda nan palabra di gratitude Na mi persona y e team. Y ya, nos ta sigui. E di dos record ta den pipeline caba. Tur payment. E ta loke cu bo haci caba en principio. Loke mi a haci a caba. Mi a haci a caba. Awor aki ta dis e green light of e agree, pa nan agree cu e ta un record. Pa nan accepte como record. Pero nan hañ'e tambe pa wak caba. Nan tine caba. Nan tine caba. E ta den e procedura caba. Ta warda nos ta wardando awor aki pa pa nos haya ok e ta un mi ta un di dos record holder Guinness World Record holder un persona di Aruba un Rubiano cu ta bay tin dos no uno dos Guinness World Record. Pero kon bo ta yega na e idea di kon aki? Mi tin hopi aña bisando berdad caba cu mi ta tras di e recordsnan aki. Hopi bia mi ta haci mi cosnan den cura mes atora dis postnan riba social media. Atora mi ta kibra e recordnan existente caba. Ok, despues di esla cu mi haya di di e fallecimiento di mi querida mama, Mi el a shock mi, el a shock mi atora mi bisa oy Egmond esaki ta e momento pa bo sa haci mi mes, mi famia, mi friendsnan proud di locual cu bo ta haci. Ki men di mi sa cu e ta bay ta, e lo tabata ta un trabou duro pero mi a bay all in, mi a bay all in y mi ta hopi contento mes y gradici Ku na tur e personanan ku a kere den mi. Persona a kere mi, tabata tin hopi tambe ku a duda den e rèkòrt aki, ku a bisa mi ku no lo ta posibel. I ya, mi a mustra nan awor aki ku e ta posibel. I mi a make it. Bo ta un modelo, dus un role model na e momento aki pa nos hendenan, pa nos hubentut. Nos hendenan ku ta wak ku si por, nos por tin kosnan grandi riba nivel mundial manera ku bo kabi hasi. Korekto, si. Wiwi ke bisa algu? No, mi kier djis agrega ku sin e team e no tabata posibel. Korekto, korekto. E ta hasi su trabou, preparashon tur kos, i nos tambe ta hasi nos trabou. P'esei e tabata trankil ora di hasi e Su mente mester ta focus riba lokual ku ta bin hasi. E resto ta bo santa Molina, relax. Abo hasi di bo, nos hasi. Es kada un koe nan tarea i hasi. Kada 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 minuut e dokter ta bin cheke tambe, no? Cheke preshon, EMT tambe ta rond. Dus kada e tabatin control total henter dia. I tur e kos ei mester ta dokumentá i filmá. Si. E promé heartbeat tur e kos tambe Anota preto riba blanco pa hendenan di Guinness wak. E record of e meta cu bo a yega awor aki ta pa e parallel bar, riba e parallel bar. Si, e meta ta e vertical. Vertical. Awor aki e horizontal ta cua ta esun di mas impressive ami ta haya. Eigenlijk e prome grabacion tabata esun horizontal Pero mi no tabata tin e coordinacion mucho bon, mi mi curpa tabata 45 grado. Atora mi a manda e video ei, atora nan a wak e como esun vertical. Ke men di e specification form. ku nan a manda ta pa un vertical hold. Nan a bisa, oh, ok, boso kere vertical, mi lo train e vertical, ke mende mi bai train duru un siman pa mi por logra wanta mi kurpa straight riba e parallel gymnastic bar. Den e tempo aki, djis pa nos haña mas splikashon, nos ta mira hopi weganan olímpiko ku bo ta haña atletanan ta bai riba e parallel barnan aki i mantené tin biaha brasa abrí, meimei den e renchinan i e parallel bar tambe. Pero kiko ta e, kon nos ta midi einan ku abo a hasi el ku nun hende no hasi ainda? Mi tabata tin un coach, un gymnastic coach ku su nomber ta Jimmy. El a train mi un siman. Pasobra e ta un e ta un kind of trick den dje pasobra e e bara ta dobla tambe ke mende bo bo mester konosé bo kurpa i bo mester konosé e e e material ku bo ta bai usa. Ke mende si mi a train un siman duru pa mi por logr'é pasobra atrobe mi ta wantando nobenta kilo ta kual ta shen 99 liber ok den mi boka atora e peso ta mas ku mi. Ke mende ta pusha mi dilanti, ke mende mi mester sòr pa mi want'é i Guinness World Record pa mi rekòrd lihe lihe. Guinness World Record ta pidi tantu eksigensia ke ke kabuya òf e kadena no mag di touch bo, e peso mester ta sierto haltura, bo no mag di dobla den bo elbow, ke mende e rekisitonan ta asina gewoon mind blowing, mind blowing. Wèl, mirando nos tempu ku nos tin, sigur no ta keda mi nada mas di felisitá bo ku bo gran logro. Dia ku bo hañ'é, mi ta sigur ku nos ke wak akinan. Perfecto, Pasobra ku perfecto. nos mustra Aruba kompleto, ku nos wak e bèrdat. Pasobra ainda hende ta pensa. Nan por subi Google, nan por subi Google, e site di Guinness World Record, dis type in mi nòmber òf type in Aruba, e ta pop out one time. Fantástiko. Lo bo haña invitashon pa bai hacié kalke kaminda? Ainda no. Ainda no. Ainda no, pero esei lo bin den futuro, si. Fantástiko. Wiwi, danki pa bo kompartí e historia aki, ta un bunita eksperensia pa bo. I nan por, otro hende por haña bo tim tambe pa yuda? Nos ta chak e, e tin un price list. E tin un price list. Fantástiko. Hopi, hopi danki. Nos ta bai un rato den e break kòrtiku pa asina ki nos sera e programa. Komo hende, nos a pasa den kosnan ku por benta nos abou. Anos ta determiná si nos kier keda abou òf nos ta lanta i sigui lucha pa bira e mihor vershon di nos mes. Den e kaso aki di Ricky, e ta un hóben ku a eskohé di lanta bèk i traha pa logra tur su metanan. E no a laga bida di su mayornan afektá su desishon ni su rumbo. Tin biaha nos deseonan no ta ser kumplí, dor ku bida tin otro plannan pa nos. Komo yu, su deseo tabata pa lanta banda di su mayornan, pero sirkunstansianan a hasi esaki difísil. Den e historia aki lo bo ser a konosí mas di serka ku Ricky i tambe lo bo tende ki eksperensia tabata ku mayornan ambulante i kon esaki a form'é den e persona ke ta awe. Ricky Hodge. Mi wela fayesé. Mi wela ta un pilar mi ta kere di mi mama su bida. Anto mi ta kere mi wela lo a hib'el ku nele despues di dos siman ku mi wela fayesé. E nan a para mi mundo a para un rato, pasobra esei ta ta algo ku realmente mi ta ta ke pa biba ku mi mama. Ora mi a wak hopi bon, mi a bisa por fin mi tin mi mama, ya mi mama no ta ta tei mas. I e ora ei ta un momento dificil pa mi, dificil. Hopi hende ta wak reki ta smile, sin sa kiko tin patras di mi smile. Y asina aki na tur cos bon y semper ora ta bon e ta caba hopi lihe. Ora ta bay hopi lihe. Danki Xiomara. Danki na bo, danki na nos team, na abo cu bo ta wak nos tur tur mainta y tambe durante repeticion. Hopi danki na cada un di boso, boso amor, boso aporte na e show aki. Y nos ta invita bo bek pa e siguiente programa djabièrnè awor bo ta keda cordialmente invita paso ta bay ta un otro programa spectacular. Keda pendiente di esey. Feliz Tur cos dia! bon, cuida curpa.